Asei daw luan, Free Trade Agreement UK le India kanei sw kamei khou kalaimei peyna phungc guang pung the twna India mei nunc guay hei lwmna bam. Free Trade Agreement UK le India kanei sign swlou khou ruina tabui impact India khou guang puni cho, economy luan khou, tabui bui luan khou, politics luan khou. Mei tuang Free Trade Agreement khou ruina India mei nunc guay tabui gangmei laatow puni cho, UK khang tabui gangmei kaniw hei phang puni cho. UK le India kanei hei trade swna bammei syan sing azuh guang cho ta pi gan khou ataw taw hei $56 billion du gay gang e. Asei daw ruina nuna roumei thu 2030 khou thu $120 billion hei tang nina re twna kanei hei agreement swlou e. Kanei hei heikumhmei tak sw kho twna kaphianna bammei 2007 khou ruina kahow tuang the. Heikumna Labour Party hei UK khou hei rule sw pi gan khou 2025 khou hei mei tuang idea hei finalize sw the. Samei ki thu decision keylou the. Kalam ta tei kamei gan ta party kathumh du gay hei guang kan the. Heikumna Labour Party guangpui tang khou ruina mei tuang decision hei laa kan tuang e. Asei daw ruan Free Trade Agreement hei India khang na ramh mak ge, kage naimei hei UK khang kan peyna kage nai the. Kalam thu UK hei kaganv kathuicna trade deficit hei nai twna sa e, India kanei trade sw pi gan khou. Trade deficit samei thu export le import khou tei hei import na rui gay tuang, export hei raw tuang. Import samei thu country baih thu ruina kakandih khou hei puat phungc guangna zuatmei tei heikumna export tu e tu tei katuang puathuak tei kakandih khou nai bam tei resources azuh rammei tei products azuh tei country baih ta zuan tatmei tei export twna kaw e. Export gay e tu tei country khang gang the, import gay e tu tei country khang gang mak khe. Trade deficit twna kaw the. Kanei peyna deficit kai the, syan ho kai the sa tuang the. Tiki thu India rui US kanei hei Free Trade Agreement hei ataw phauh hei nuna thuy mak bam e. Heikumhmei zaeng khou ruina India hei UK ni hei tu pat ta tuang e. Heikumna ataw taw swna India khang thu trade partner hei UK ruina gay liang e twna sa e. Heikumna trade khou hei kazanc ta liangmei, trade khou swsui liangmei taw kandih kun padeih khou hei UK hei 10, 11 rank bam e. Kumhmei zaeng khou ruina mei tuang Free Trade Agreement khou tabui bui decision keylou kan tha, tabui bui nunalou kan tha chamei tei zauc khou. Heikumna India rui UK tuang trade deal khou hei tabui bui keylou kan tha, tabui bui sw kho twna kaphiatlou kan tha twmei tei zauc khou. Number 1 khou thu angakmei thu tabui cho ta pi gan khou hei 99% India mei tuang puathuak 99% du gay hei UK tu zuan khang phungc guang pui gan khou hei UK mei nunc ruina tax hei laalou ni twna mak ge. Duty free. Duty samei ki thu country khat khou ruina country khat phungc guangmei tuang tax tei. Heikumna puat hei India mei tuang puat 99% India khou ruina phungc guangmei tuang puat ti hei laalou ni twna mak ge. Hei the kummei tei kaguayna tax hei laa ni twna mak ge na. Free Trade Agreement samei khou rui tin si free access twna duty mak khe, custom duty mak khe, tariff mak khe. Tiki thu 100% tu tatna mak ge, 99% hei tax laa ni twna mak ge tei India mei tuang puat UK khou phungc guang pui gan khou zuan khang. Kumna trade kanei hei trade swna bammei tuang puathuak value hei 2030 khou thu neih khat nungc 56 na bammei ti hei double ku puni. Khara sa kamei tei $120 billion tang puni twna sa e. Kumna India rui UK kanei trade sw pui gan khou hei Free Trade Agreement bangc khou naimei tuang puathuak trade langguat langdakmei hei 100% tang duanna cover sw the. Kummei tu tei kaguayna cover sw tu le kacham the kanei Free Trade Agreement bangc khou nai bammei hei. Free Trade Agreement bangc khou nai tu tabui sw pan tha akala samei tei tariff laa ni twna mak khe, tax laa ni twna mak khe, India mei puat phungc guang sini rammei tei UK tu ruina India khou phungc guang sini tax laa ni twna mak khe. Mei tuang Free Trade Agreement bangc khou naimei tuang puathuak guay, mei tuang langguat langdakmei guay. Heikumna India mei tuang farmers nunc guay hei UK mei tuang agriculture tuang market khou hei free swna zuan nuh the. India mei tuang farmer guay peyna income hei kauh puni the, nungai puni the, kalam thu kaniw hei ataw thu UK khou hei free swna export swna puat thuak azuh hei zuan nuh the. Kumna khungup lam tei chappal lam tei leather tuang puat azuh hei India khou ruina export sw patmei hei syan kasing value $900 million du gay hei boost sw the, improvement nai the. Heikumna jewellery export sei sarup kanei hei bu thau puni the. 75,000 India mei tuang workers hei UK mei tuang Social Security khou ruina tingkum kathumh khang exempt sw the. Samei kabak ki thu kaniw hei Social Security khang ruina 75,000 India mei tuang workers hei payment sw dat ni tu mak khe kaniw ruina. Heina namei India mei tuang professional azuh UK khou bam bammei hei tingkum kathumh khang hei kumna UK Social Security khang hei kaniw ruina payment sw dat ni tu mak khe. Kumna electronics tuang puat azuh guay hei India khou ruina UK khou phungc guang pui ganv khou hei tax khat sina la ni tu mak khe. Duty free di the. Hei na ma India mei tuang medical devices azuh hei UK khou phungc guang pui ganv khou hei tax la ni tu mak khe. Medical devices samei ki thu syringe kummei, ramei tei surgery sw pui ganv khou lutmei tuang glove kummei, mask kummei, ramei tei weight guaymei tuang machine, ramei tei bu zauhmei tuang nai ding chu hei ta, ramei tei BP zauhmei tuang machine, kazat kazat hei guay the surgical medical devices thay the. Hospital khou zwn swmei tuang any devices guay tei tabui kaw bo ta ke medical devices twna kaw e. X-ray lamei tuang, ramei tei ultrasound lamei tuang kaguayna kazauh ngam the. Mi tuang machine hei guay ta tabui kaw bo ta pui ganv khou hei medical devices twna kaw e. India khou ruina medical devices hei phungc guangna export swna UK khou phungc hu zuan khang phungc hu pui ganv khou hei tax khat sina la ni tu mak khe. Free trade agreement tuang bangc khou, free trade agreement UK rui India kanei sw pui ganv khou hei India khang gangmei tabui guay nai puni cho. First khou thu puathuak azuh ramei tei goods, India mei tuang puat hei zu hei India khou rui export swna UK khou zuan khang phungc guang pui ganv khou hei, UK khou sinsw khang phungc guang pui ganv khou hei duty free di the. Samei ki thu tax la ni tu mak khe. Import tuang tax, tariff twna ni sa bammei tei, custom duty twna ni sa bammei tei hei ta la ni tu mak khe. Free di the. Tiki thu 100% twna mak khe, 99% e. Katuang tei condition kan sek tu nai, puathuak kan sek thu selective swmei tuang sek nai, tiki thu 99% ni the. Tu tei kaguayna sa nuh thina se. Number two khou thu tabui cho ta pui ganv khou hei kanei tuang free trade agreement tuang bangc khou India khang tabui bui gang puni cho ta pui ganv khou hei pheyban zuanmei tuang. Pheyban tu e ti tei pheyban ritmei bam nuh e, ramei tei khunggu bam nuh e, chappal bam nuh e, phuri khunglau tabui pheyban chamei guay hei ta tabui kaw bo textile twna kaw e ra ni. Mei kung industry ramei tei namei hei guay hei keng puni India khang. Hei ramei leathers, ramei tei agriculture hei ni India khang azuh gang puni. Akla sakmei tei India mei nang farmers hei UK khou hei free swna access sw puni the, zuan nuh the. Hei na ma ocean khou duipui khou phang tawmei tuang puat kha bam nuh e, tabui bam nuh e, shellfish bam nuh e, hei guay hei India khang hei mpeyna gang puni e. Kha kummei kazat kazat duipui khou phangmei tuang puat kha na mei tabui duipui khou phangmei puat guay hei India khang hei mpeyna phang puni the, gang puni the. Heikumna food items azuh hei ta kamei ganv khou thu 70% la tuang e India khou ruina UK khou phungc guang pui ganv khou. Tiki thu ataw thu zero di the. Taw thu zero di the samei thu la hei ni thu mak khe, tiki thu kaguay ni thu mak khe de. Tuang tei selective tu kasek sw e. Danger swmei puat kummei ramei tei nisa pusa khou kummei khou thu selective swna kanu hei ti. Tiki thu gaymei thu zero di the, 0% di the. Food items tuzangmei tuang puat azuh hei India khou ruina UK khou phungc guang pui ganv khou hei. Heikumna India mei hei export khou hei mpeyna sui puni the. Khou hei kasalou nimei khat nai samei ki thu tabui cho ta pui ganv khou export hei kauh e tu tei India paisa ta kandihmei guay demand kauh puni. Heikumna tu tei India paisa hei value kauh puni. Dollar le compare sw pui ganv khou hei. Heikumna trade surplus hei guang puni samei ki thu export le import khou hei export na rui gay puni. Kumna tu tei India mei paisa hei value mpeyna kauh puni de. Dollar tuang paisa hei di hei value kauh bammei tabui sw pu chu tin cho ta pui ganv khou kaniw thu export hei mpeyna gay tuang ni. Hei kumna mei thu kaniw thu gang thuina trade surplus dina kumna mei thu kaniw tuang value kauh tuang e, dollar tuang value, India tuang value sung kauh ta ta pe. Heikumna hei rammei factors hei, factors du ban nai di de. India mei paisa hei tabui sw tina hei di loss bam tuang dollar khang suang tamei tuang factors hei padeih pungu nai tiki thu mei tuang export tuang, export le import tuang pari ni akhat the. Export gay tu tei paisa hei value kauh puni, import gay tu tei paisa hei value hei kei puni. US mei thu export gay twmei thu kaniw paisa ku bam tuang e. Tiki thu dollar paisa value gay, gay mak, value nai, value kauh bammei, kauh mak bammei hei export khou ruina thu nam mak ge. Factors kan sak thu nai de. Mi tuang video ai separate swna upload sw tu puni. Kumna India khang hei gangmei hei services le mobility khou zauc khou India mei tuang professionals samei ki thu India mei tuang professionals azuh hei UK khou hei irai raina hut puni hut nuh the. Khat sina kham nammei tuang makna samei ki thu rules azuh ruina tikham makna. Professional sam ta tabui cho ta pui ganv khou hei lawyers bam nuh e, ukil bam nuh e, doctors bam nuh e, teachers bam nuh e, scientist azuh bam nuh e. Kamei katuang sianpham ramei tei Kabam khat khou kamei hei expert swmei ta tabui cho ta pi kang professional. Mi ning guay hei UK khou hei irai raina hou nuh the, rules azuh ruina sw kham chuna makna. Number 2 khou ruina 36 service sectors hei UK khou open sw puni sa e, UK khou lan pat puni sa e. Khou hei zauc pi kang khou hei India hei kandih kun padeih hei workforce azuh hei chai pat khang ni kachaeng nai the. Akhat tu ruina tabui cho ta pi kang khou hei India mei tuang, India khou hei nurse akhat the twna thay rau e tu tei UK khou ni nurse di the twna thay rau puni. India khou hei accountants akhat di the tu tei UK khou ni accountants di the twna. Heikumna qualification tu India khou qualify, India khou recognize sw raumei kumna UK ni recognize sw rau puni. Kumna UK khou hei India khang hei healthcare tuang azuh, ramei tei ravzauhmei tuang azuh hei mpeyna huang puni the. Heikumna UK khou ruina gari azuh hei phungc guangmei tei India ruina tariff hei mpeyna tirau kei puni the. Alcohol azuh ta ni UK khou ruina India khou phungc guangmei ti hei tariff hei mpeyna tirau rau puni. Hei tei free trade agreement tuang lam hei. Kumna list by list, next by next hei tabui bui puat ruina tariff hei lau puni cho, gei puni cho, tabui puat ruina tariff lau puni cho, laa lang cho twmei thu kaguayna detail hei sa kei bam lak khe. Heikumna mei guay